Vai, sei pronta? Maurizio Casagrande, Tosca d'Aquino Cominci tu io No, attacca tu Insieme Sto proprio Brava Vediamo se sono rock oppure no Motocicletta 10 HP Mi sape i sigaretta? Tutta cromata E tu se dici sì Mi costa una vita Per niente donare E' vero Per niente Ma il cuore è malato E so che guarirei Tosca Non dire no No Dici sì No Non dire no Aspetta, dici sì E guarda Non dire no Dici sì Non dire no Ha detto no Lo so che ami un altro E lo conosco pure Ma che ci posso fare Io sono un disperato Perché ti voglio amare Un saluto da Radio Rock ragazzi Ciao Radio Rock Ciao Radio Ha più rock di queste Guarda questa è rock Questa è rock A spalla a spalla Ma lo aggiungono A spalla a spalla E diciamo sempre sì Yeah Yeah Questa Questa Sì